Mor torfóttu zanar salam Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled, Romzanul Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí onora uggwá bái Uki Mong, añárar ATV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi, aijja 15 tarík, 4 mac 2025, aijjar hóbor loiyóre onorar mottú añí arekbar házir óiyi. Kessú ingila Bangladecór hókumotor torfóttun, ziín niki Mog bagir hodún, Ruáingga Mog hodún ingila Bangladecóttun kessú suro saman ingila Mog bagilla buli loizaibálla, ar ingila códori kúille de inor babote, ar yar babote zibá niki NUG r president zibá Oncomu asé, ítare beggúne hoóde accómu, añára Ruáingga kessú báiyainde hoóde Oncomu, ar Ruáinggalla ham gorír buli hoiyóre zibá accómu asé, ítar befare hotá hoiyúm. Ar yar babote zibá niki Neseleng, ar zibá niki Tungkin asé, ítar babote yó hotá hoiyúm. Ar yar babote kessú ingila Mog bagi duar sodor miyanor modé, ar ingila kessú Arkanor bútore larái ódde inor babote kessú hoiyúm buli acá gorír. Foilla sátor modé Arkanor bútore Mog bagi duar sodor miyanor modé larái ódde éçe bútore becá-becí ingila kessú Ruáingga ókkolore noiya óiya noiya beggúnore baza dedde, ar ingila ARSA loiyóre taalukot asó, ar ingila hóraf manúic buli hoiyóre Ruáingga koumore Mog bagiye nattafiki zulum goródde yiáno zana giyé, ar ingila kessú Narainchong hoóde zaga yiánor modé ingila 20 zon foijjonto Ruáinggar ingila Mog bagiye eddol baniyóre ingila zor gorái diyé, ar ingila mari féler hoódde ingila yó kessú uggwá báiye añárar hañsé diyé. Ar yar babote ingila ziín niki ingila uggwá Maát Alom, bafor nam óiyede asé Háirul Amin, ar íbar bouwor nam óiyede Somira, ar íbar bouwore dó ar ingila íbar zamaire ingila Mog bagir torfóttun ingila hóraf maincóre hána diyós buli hoiyóre, ar ingila hóraf maincór loi link asós buli hoiyóre ítara bou zamai duní zonore Mog bagiye dóri loigiyé hoódde ingila yó update faiyí. Ar yar babote Busidong ziyán niki ingila Yonchong hoóde ziyán niki ingila Hadirafara asé, yiánor modé kessú ingila tabbe ókkol, Ruáingga tabbe ókkole farar modé goli gori Ruáingga ziín niki Bangladecór modé aigiyé de asé, ítara gór duar ókkol Mog bagi ókkole ingila mataiyóre ingila Ruáingga gór inore Mog ókkol góror modé golai der hoódde yiáno zana giyé. Ar ingila ítarattú ziín niki ingila zaga goru sól ziín asé inore Mog bagir kozzar modé loi félaiyé de, yiáno uggwá farattún uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Ar ingila becá-becí ziín niki Mog bagi duar sodor miyanor modé larái óiye Mondur doine ziín niki ingila fara ókkol asé de asé, inor modé becá-becí ingila ARSA ye aziya loti cúru goijjé, báiyain dua goró, añárar nizor hókor mujahid báiyaindolla buliyóre larái gorá cúru gorí diyé, kintu báiyain dua goró, kiyólla hoilé muúmikká nizor hók loibólla, nizor right faibólla buliyóre ingila zibá niki ARSA r commander zibá asé, íbar torfóttun ingila becá-becí ingila Mog bagire donki ókkol úñciyari diyé, tuáñra pablikore zulum goródde no, tuáñrar uore sokto mabala loiyum buli hoiyóre, zibá niki ingila Hálek, Ustad Hálek zibá hoór, íbar torfóttun juab diyé. Ar ingila ítarar torfóttun aziya ziín niki ingila Mog bagi ókkol ingila 20 zonor uore foijjonto ARSA ye ar ingila mari félaiyé hoódde ingila yó uggwá membore añárar hañsé report goijjé, onora yó ziín niki ingila research gorí só, onora añárare ingila report der, ingila añára duniya media hísafe añárattú tulí dóra forer, kiyólla hoilé nizor koumor maa boinainde ingila hóbor uzu kiyal gorí táki táke de yíanolla buli añárar torfóttu duniyaire zanai diya forer, kintu sóiyi hoddúr na sóiyi hoddúr onora research gorí saiba buli añárar torfóttu onorare request. Ar yar babote ziín niki ingila Mondu Siddafara ziyán asé, yiánor modé ingila kessú Ruáingga ókkol bazaror modé malfottor sisbis ókkol ingila hána racon ókkol kinibólla aiyédde thaimor modé kessú Mog ókkol ingila Mogor maiyafuainde noiya enzam diyóre ingila uggwá Mogor maiyafuare zulum goijjé buli hoiyóre duwá morotfuare ingila farar modé aziya oin dóra diyé hoódde ingila yó fúna giyé, kintu kiyólla hoilé Mogor maiyafua íbare rape goijjé buli hoiyóre ingila dóri loigiyé buli hoiyóre, ar ingila noiya noiya baza diyóre Mogor, Mog ókkol ingila Mog bagiye becá-becí farar modé ingila kessú manúic asé de ítarare zai zulum gorér hoódde ingila yó fúna giyé. Kintu kiyólla hoilé ehón ziín niki ingila ar Bangladecór modé ziín niki ingila zibá niki Mog bagi Ruáingga, Mog bagi hodún asé de ítara Bangladecór e saidottú Arkanor bútore kessú Bangladecór sisbis ókkol, malfottor ókkol ingila foóñsadde ar ingila ítarare aziya uggwá Ruáingga íbare aijja Bangladecór BGB hátor modé dóra háiye. Ar yar babote íbar torfóttun ingila añára Mog bagi, añára zasé eçé kessú ingila Mog bagilla hánalla buliyóre hoiyóre Bangladecór ekule engila faraiyé dé buli hoiyóre Bangladecór BGB re interview diyé dé entú zana giyé. Ar zibá niki dóijje íbaré engila Bangladecór hókumotor torfóttun íbaré bondó gorá giyé, ar íbaré arrest goijjé, ar íbaré zengila íballa zeddúr mamala gorá foré eddúr gorí zaibolla buli hoiyóre Bangladecór BGB r torfóttun hotá hoibor ezazot asé dé íbar torfóttun engila ziyán niki Cáfoddiya asé, Cáfoddiyar jeçír modé dóra háiye buli hoiyóre íbar torfóttun hoiyé dé engila yó zana giyé. Ar yar babute zibá niki engila añárar zibá niki NUG president Aung San Suu Kyi asé, ítar torfóttun Rohingya naforot goijjé dé, ar Rohingyar niki zin niki Rohingyar bútottun engila zin niki átiyar dóijje dé party asé, ítara engila Rohingya koumoré ítara genocide goijjé buli hoiyóre zin niki statement ókkol zin niki lekaleki gorér, ar ítara zin niki engila ar Rohingyar zin niki terrorist ar ítara ham gorédde, beca beci Rohingyalla hono ham gorédde dahá no zar. Ar ítara NUG r president ói bade Mog loiyóre support gorér, ar zibá niki añárattún Aung San Suu Kyi hoóde ítarar dúa Nesel Inga hoóde ítare añárattún hono support gorér dorhar nái. Kiyólla hoilé onora zodi zetará support gorór ítarar nizor egana uccí nizor maa boin nizor decór modé wafes firi zaite tarálla buli hoiyóre muckil óibo dé yiáno dahá zar. Ar ítara zin niki engila zibá Aung San Suu Kyi hoóde íte engila ARSA hoóde íba terrorist, ARSA hoóde íbaré engila dóribolla Mog bagir torfóttun ar NUG r torfóttun engila dorhas goijjé dé yiáno zana giyé. Ar engila zibá niki ARSA r torfóttun engila zibá niki commander zibá niki Halek asé, íbar torfóttun Aung San Suu Kyi re zuab diyé dé hongila buli hoilé, tui zibá niki NUG loiyóre ham goríbolla sós, tui honóttor modé Arkanor bútore tui engila nam nicán adde tui loon no fabi. Ar tui zodi engila statement lekódde dekíle tui añárálla zengila goríbi, lekíbi, lek, engila toré zuab dóiya así, kintu tor íinoré añára no mani, kintu kiyólla hoilé tui uggúa terrorist, Mogor fúañti tákodde yíanolla buli añára toré honókkan statement lekí toré yó zuab diya no foré, tui uggúa kuñir de yíanolla buli añára toré ginái gorí buli hoiyóre engila Aung San Suu Kyi re zuab diyé dé engila yó dahá giyé. Ar zibá niki engila Nesel Inga hoóde íte ítar torfóttun engila beca beci Mogoré beca beci bol diyé. Ar yíanolla buli hoiyóre ar íte Mog loiyóre ham gorédde yíano dahá zar, Mogottu thiañ foicá háiyoré. Ar engila Rohingya koumoré engila Arkanor bútore zin niki engila defathaibolla, repatriation goríbolla ham gorédde asé, iínoré zasé ítara beca beci engila duré lasar modé félai diyé dé yiáno dahá giyé. Ar engila kiyólla hoilé zibá niki Fuson Arkani asé, íbar torfóttun engila Aung San Suu Kyi re dó ar engila Nesel Ingare zuab diyé dé hongila buli hoilé, tuáñra zengila goríba goró, añára tuáñraré beca beci mana gorí, muúmikká tuáñrar uore engila tuáñralla buli hoiyóre añára zeddúr statement lekí hoiyóre zengila gorá foré engila muúmikká añára gorí zaiyum. Ar engila tuáñra zodi statement lekí iín zodi bondó no goró dé dekíle tuáñralla zengila mamala gorá foré engila añára zedún niki youth ókkol asé ítara añára tuáñralla buli action loi zaiyum buli hoiyóre engila dahá giyé. Ar engila zibá niki engila Aung San Suu Kyi hoóde íbaré dó Nesel Ingare engila Rezauddin nare Bangladecór hókumotor torfóttun ar engila ítararé dawot diyóre engila Bangladecór modé dhakaibor uggúa meeting goríbor asé. Ar zibá niki engila RAF or hotá hoibor ezazot asé dé íbar torfóttun engila dhakaibó. Ar ítararé dhakai baade engila Rohingya koum ítararé support goré né no goré saibó. Ar zodi Rohingya koume ítararé zodi support goré dé dekíle ítararé eri dibó. Ar zodi Rohingya koume zodi ítararé support no goré dé tákile ítararé engila Bangladecór hókumotor torfóttu arrest goríbo dé yíano uggúa báiyor report mutafek zana giyé, zibá niki engila boro uggúa meeting óiye Coxbazaror modé, ér bútore kessú Rohingya ókkol cámil accíl dé asé. Tá ar yar babute ítararé engila beca beci Rohingyar hélaf goríyoré ítara lekaleki gorédde yíanolla buli hoiyóre Rohingyaré nizor hók loiyóre, nizor right loiyóre wafes Arkanor bútore zaito no dedde ítara, yíanolla buli hoiyóre ítara beca beci engila táijje. Ar ítara assút goijjé, ar ítararé beca beci Bangladecór torfóttun engila Abu Ammar hoóde íbaré engila arrest goijjé dé yíanolla buli tará cúkuriya goijjé. Ar ítara zoldittú zoldi engila beca beci engila zin niki Abu Ammadore dóijje dé ítara aró dhoilla dhoilla bahana ókkol diyóre engila Bangladecór hókumotoré dorhas goijjé dé entún zana giyé. Ar yar babute zin niki engila Bangladecór hókumot zibá niki engila army general asé íbar torfóttun engila zin niki Folostinor modé dó Gazar modé ze musolman ki mari félaiye dé asé, iínor uore engila Bangladecór hókumotor torfóttun zengila larái gorá foré, zengila ítarallói mukabela gorá foré, Israel loiyóre engila goríbolla buli hoiyóre engila Bangladecór zibá niki army general zibá asé íbar torfóttun engila hókum gorá giyé. Ar ítarallá buli zeddúr zuddó gorá foré eddúr zuddó goríbolla engila army order diya giyé dé yíano zana giyé. Ar engila zin niki engila wotur jet plane ókkol, ar engila dhoóñr dhoóñr hátiyar bom ókkol, engila laráir plane ókkol, Israilor modé íngila maribólla bóliyoré Folostinor modé de Iranor modé Bangladecór hókumotor fottún foóñsa giyé. Ar yar babude becá bicí íngila Folostinor manúic ókkol, Gázar manúic ókkol becá bicí íngila mari félai de yíanolla bóliyoré. Ar Israilor mani ar Irane becá bicí íngila naras ói giyé goi yíanolla bóli becá bicí ehón Iranor dua ar Yomanor torfóttun becá bicí ítararé hámla goríbolla bóliyoré kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar íngila Amerikanor torfóttun íngila ziín niki íngila Israiloré bol donor zoriya Folostinor de Gázar manúic mari félaiyé de yíanolla bóli fá decór manúic ókkol becá bicí ferecani óiye de yíano zana giyé. Ar íngila becá bicí íngila ziín niki íngila Indonesiyar hókumotor fottún íngila 20,000 fous ókkol Iranor modé foóñsai dibolla kucíc goijjé. Ar íngila gota háliya íngila Israilor torfót, Israilor loiyóre hámla goríbolla bóliyoré becá bicí ítarar torfóttun toiyari loiyé de yíano zana giyé. Ar íngila ziín niki íngila Kataror zibá niki íngila hókum asé, zibá niki armi jeneral hotá ebara zate síbar torfóttun íngila 10,000 fous ókkol Iranot ar Yomanor modé foóñsai dibolla bóliyoré Kataror praim ministaror torfóttun ordar goijjé. Ar íngila ítarallói zeddúr larái gora foré eddúr larái goríbolla mumkin ítarar torfóttun kucíc gorédde yíano zana giyé. Ar íngila zibá niki Rezauddin ar zibá niki Rezauddin asé íte íngila ziro foinore mari félaiyé, ziro foinor modé íngila larái goríyoré becá bicí íngila ziro foinore lussán goijjé. Ar íngila becá bicí íngila fablikó mara faiyé. Ar yíanolla bóliyoré aziya zibá niki íngila ítara honó Ruáingar lidar no, onora zetará niki ítararé Ruáingar lidar bóli hoi manot asó, onora hámaha Allar dórattú basi no faribá, onora kaferor hátor modé uçí zaibá goi, kiyólla hoilé ítara hodún Israil koum, ítararé ze íngila nam dóri de no dhake, ítara hodún kuin lidar bóli hoiyóre onora dhakibá, kiyólla hoilé ítara Ruáinga koumor holla bisói de, étolla bóli ítara Ruáinga koumoré saport no goré, ar ítara Ruáingar hélaf goríyoré, ar ítarar zettór modé ítara dhoóñr dhoóñr decór modé sitol ói faijjé, yíanolla bóli ítarattú Bormar Arkanor yadgari ókkol foórai félaiyé hoódde yíano zana giyé. Ar ítara Ruáingar ziín niki íngila hátiyar dóijje de farti ókkol asé, ítararé becá bicí naforot goijjé. Ar yíanolla bóli fura duniyai koum Amerikanor modé aziya íngila Milwaukee hoóde zaga yíanor modé Ruáinga ziín niki ektivist lidar ókkol asé de asé, ítara Bangladecór hókumotoré aros goijjé de añárar zibá niki fridom faitar Abu Ammar Jununi asé, íbaré íngila joldittú joldi eri diya zouk, ar íbaré íngila joldittú joldi íngila dawa icu goríyoré íbaré nizor decór modé íngila íbaré wafes Arkanor modé foóñsai diya zouk. Añárar torfóttun zibá niki Bangladecór praim ministar Dhaktor Yunus asé, íbar hañsé añárar torfóttun rikuwes gorí de, joldittú joldi, kiyólla bóli hoilé íba eggúa añárar fura 50 lak maincór matá ola de lidar de yíanolla bóli añárattú honó lidar nái. Añárar zibá niki íngila lidar asé, íbaré joldittú joldi eri diya zouk. Ar Bangladecór hókumotoré añárar torfóttun becá bicí welkam. Añárar ziín niki maincóre íngila nirafot ar íngila añáralla bóliyoré tuáñra abas tulódde yíanolla bóli añárar torfóttun becá bicí welkam. Ziín niki zonogon fablik asé, ítaralla yó cúkuriya goijjí. Ar íngila